Lu su mayu jang, koi ra na lam ni. Nambat 1, stop comparing with others. Masha ni hte tinang hkum tinang shingdaw ai lam n galaw saga. Masha ni hte shingdaw ai ngu ai gaw, tinang hkum tinang n hkungga ai hte bung ai. Langai hte langai a shaman chyeju ni gaw n bung hkat ai re ai majaw, tinang hkum tinang masha ni hte shingdaw ai lam hpe n galaw ga. Nambat 2, don't buy expensive things. Instead, start investing or build assets first. Hpu ai rai ni, n mari shi ga, dai na malai, arang bang ga. Arang bang ai ngu shaloi, kalang ta anhte ni kaba ba law hpe tsun mayu ai n re ai, tinang dang de ai daram kaw na me e arang mai bang ai. Gumhpraw hpaji hte seng ai laika buk ni hpe hti nna tinang a bawnu gaw arang mai bang ai. Tinang a aten ni hpe akyu rawng ai manang ni hte arang mai bang ai. Lamu maga hkan e arang mai bang ai, ja rai hkan e arang mai bang ai. Dai ni gaw tinang hpe lani mi hta gumhpraw htam hkawng htam masum bai la wa ya na shara ni re majaw, dan re hkan e arang bang da ga. Nambat 3, stop caring what others think about you. Masha ni tinang hpe gara hku shadu na ngu ai hpe hkum tsang nga sa. Anhte Wunpawng myu sha law malawng gaw, tinang a makau grup yin, kaning hku shadu na, gara hku tsun na, gara hku mu na ngu ai hpe anhte ni grai nan ahkyak tawn ai amyu re ai. Dai gaw, hkrak ai zawn zawn re nna, teng teng nga jang gaw, tinang a matu hkrat sum lam ni grai law ai. Masha gaw hpan amyu myu re ai, langai hte langai a hkam la lam ni, ningmu ni mung n bung hkat ai re ai majaw, tinang hpe marai shi nga jang, myu shi hku tinang hpe mu na re ai. Dai majaw gaw anhte ni makau grup yin na ga hpe sha, shanhte ni shadu ai hpe sha anhte ni sa tsang taw jang gaw, anhte ni byin mayu ai pandung de n du hkraw sai re ai. Tinang a aten ni mung ma ai, bai nna, tinang hkum tinang mung, myit n pyaw lam ni sha byin shun taw na re ai. Nambat 4, set a mentor. Sara kaja tawn ga. Mentor ngu ai gaw, anhte a myit anhte dawdan ai lam, anhte ni a aten ni hpe gara hku lang na, kaning re ai manaw manang ni hte kanawn mazum ra ai. Anhte ni awng dang mayu jang, lu su mayu jang, kaning re ai ni galaw ra na ngu ai hpe, shi hku na me e anhte hpe lam madun ya lu ai sara hpe tsun mayu ai. Anhte hpe hpaji jaw na sara wa gaw, shi nan nan, dai shara kaw e kung kyang ai sara rai ra na, bai nna, shi nan nan mahkrum majup grai law nna me e awng dang lu su nga ai masha langai rai jang she, anhte a matu grau nna akyu rawng ai sara rai na re ai.